Amasan ka video hin ve jouse ka jana salam kahin peuvin, tuni lha a Bible chang kahin sim nom hi ahile, ahung lhung ding September third Sunday le competition, Bible group competition um ding ahin, chua hi kakigo in, hiche hi asao thim jeh in kahe e iti jongle, avel a isim le akihai jin, mun khat lai lai in akihai jin na, hijongle tuni lha hi vetlou a kahin sim patep ding ahin, kahin sim khelna um jongle, neina hethem diuvin kahin tem uvin. Hin sim pan tange, Philippian bung 4 chang 4 apat 13 chan. Athupi: Pakai a kipah thanom jing un. Chang 4: Nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le vinge kipah thanom jing un. Chang 5: Nangho nachon nem u chu mi jouse het ding hen, Pakai anai je. Chang 6: Imacha lungkhamna nei hih her un, ahin imalam jouse a taona le thumna mangin thangvah toh thona thum jouse u chu Pathen hetsah un. Chang 7: Chuteng le Pathen lungmonna hetna jouse khokhel soh keiya chun nalung u le nalungthim u Christa Jesu a hon ding ahi. Chang 8: Achaina in sopite ho, thutah chacha, ja umdoh chacha, adihlam chacha, atheng chacha, deium chacha, aseiphat chacha, phatna nei ima auma chule pachat channa auma le hiti ho dol chu lunggel un. Chang 9: Nangho keiya kona nakihil uva najop sau, najah sau, namu sau chengse chu bol un. Chutile lungmonna Pathen chun naumpi jing jing ding u ahi. Chang 10: Hiti chanpi nunga kaphatna ding nahin ngaito kit nau, nahin thahbol kit leu hi Pakai a hapan kakipah lheh jinge. Hiche dinga chu nagot sau vang ahinan, ahivangin hiche pet chun agomkom namu pouve. Chang 11: Kalhahsam mana hichu kasei ahipoi. Keima chu itobang iti kaum em, kaum bang banga lunglhai a um ji kakihet tan ahi. Chang 12: Nemcha um ji jong kahen, hotah a ninglhinga um ji jong kahe. Ima jouse le thil jouse a vatah um le keltah um ji, ninglhinga um ji le lhasama um ji thuguh chu kakihetdoh ahitai. Chang 13: Eihatsahpa vanga chu ijakai bol thei kahi. Philippian bung 4 chang 4 apat 13 chan. Kahin sim lai in a, ahivanga, hiche hi avel a akisim kit lou le aphat hi themkhat avat nalai in, hiche kihai kit thei ahin. Hiche ihet khat hi avel a, khatvei vei le ga vel sim ji ngai in a, revise ibol lou le akihai vai jin. Thil hi ka by heart ne kihe e ti vanga chu maths tobang hin a, avel vel a sim ji ngai ahin. Tuni lha ka video ahin ve peh jouse chunga kakipah in, chule Pathen in phatthei, athu hi phatthei boh cheh tauhen, kakipah e. Nabonchauvin mangpha, janpha, bye bye.